Masige East korwa ase chi sublocation cha Masisi Omokonge turwa Kiobegi nigo basangere kana ritkoria rero nakoyegwa ebimeri ao anene mono ekemeri kiafkado ya has murubirio yo nigo oragwa na serikali enene amone area ye county kinyoborendi bwendagera bwikirano nigo robotirega rwadigano na Gilbert Kobe kurwa asensemeyo abamenyi abo nigo basemi wegweso ya soburimi wechi avocado chiria chia hash asengencho na chio charorekanine gokoria buya ase chiro yanka neria ikinsi cheisiko korengana nabo nigo bagwa kambi yago chia se serikali tuabere no mogokorero asokoletero chimbe uchia hash avocado ase tuachiro chinguru ase tuye kionyo bigo umugavano itombu yemona asokoroberie meroberie yegayons yo toaje hash avocado egokera na intu konyento chiganitie to chinyore egere chiro chigotokora egokera ukwama kwabo kole bwango naende echikwama chinyinge omurubiri oyo igo nigo oragwa na serikali enene gwetera ase wizara y'oborimi gusira abananchi gukinia okonyora kwabo nabo igo gutwara endagera egere chinyara gotoa matunda nabo okonyora kurwa ase chi avocado jiga twanyare koba togosomia abana gwetera ase chiro chio mbia mono omugabana oito mbia mono omwesi oito Michael Mutume mbia mono ase bali bonse mwagwateranire ase gotoretera ingune biga ase location yaito ayonsi nigo akwa boronge na gwikirana gwetera ase okubwatana kwa bakonyi babagambi kurwa ase ensemo ya sublocation ya Turwa Masisi Kiobegi na Omokonge na mona abande abagambi nigo batebire mbuya gukia ase serikali nene ase okonyura abananchi ba kawaida ase birengo byokubayi meribinga bune biga eri banyako bagwetenera kero bakora uburimi bwabo atorega Kionyo for distribution ya avocado. It is a project here national government going to ensure that abananchi basimikire avocado egera tonyare kutwara food security asense yaito iyi project yiyo yareta twenga ke igayembura egera nalikira simeku nikikoma tore kusitanda abantu basimeke ngayembura egera kinyare kubwata abantu banyito banyore ndagira ikirenga ya serikali eri enene ne ye county no gutwara abananchi babwate ndagira boikiranu ase ogokora uburimi ao egento tukosemi toko abantu abayiga bakirende buyamba kisimeka ase kiombe kigo kisalia bakisimeka ase mugondo buya ne avocado jiga bamake sure bakitugire kibe kinene egere ni future kikorokire results investment ya serikali ya national government yakorire bujasaba nanchi kuriboteria Gatembe TV kurwa ase ensemo ya Kionyo Masige West constituency ni abubasi county ya Kisii Mareta na Gilbert Kobe.